Ҳара еснагь иаҳҭахуп атәым џьара инхо аԥсуаа зегьы Аԥсны еизар, ара инхозар, ҳхыԥхьаӡара еизҳар, аха уи ус имариам. Убри аҟынтә аӡәы идамхаргьы данаауа ҳиеигәырӷьоит. Иахьатәи ҳдырраҭара зызку Уфук Патриа Австриантәи нхара даҳзааит, аҭаацәара ԥшӡа аԥиҵеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониа ахқәҳәаҩы Елена Анқәаб-ԥҳа лоператә шәаҳәаратә ҟазарала ҳтәыла анҭыҵгьы деицырдыруеит. Лыбжьы хаара иҩныҩхьеит адунеи аҿы еиуеиԥшым аконцерт зал дуқәа. Алахьынҵа ауаҩы дахьаԥшаауа атәы адырра мариам, маӡашәк аҵоуп. Ҭырқәтәыла ииз, иааӡаз, аха Австриа инхоз Уфук Патриеи Елена Анқәаб-ԥҳаи 2015 шықәсазы Аԥсны еибадырит. Аха еибадыраанӡа раԥхьа афишаҿы лсахьа ибеит. Убри ашәымҭазы иааихҟьаз ахәыцрақәа аҭаацәаратә ԥсҭазаарахь ҳнанагеит, иҳәоит Уфук дыччо. Ҳанеибадыр ашьҭахь жәамшҟа рыла ҳаԥсҭазаара еилаҳҵеит, разҟызар акәхап ҳәагь нациҵеит. Şimdi ilk tanışmamız, ben Сыԥшәма ԥҳәыси сареи раԥхьатәи ҳаибадырра иџьоушьаратә иҟалеит. Амҩа саныланы сышнеиуаз, афишаҿы лсахьа збеит. Убысҟан сылаԥш анаалықәшәа, иаразнак сцәа акы анырит, зеилкаара сзымариамыз. Уи иахьатәи аҭагылазаашьахь ҳаанагеит. Егьыс Еленеи сареи 2015 шықәсазы ҳаибадырит. Ҳанеибадыр ашьҭахь мышқәак рыла аҭаацәара аԥаҳҵеит. Ус ирласны изыҟалаз уи ауп, ажәа анеимаҳда, Москва акәу, Вена акәу, ҳаԥсҭазаара абеилаҳҵари ҳәа ҳшеизҵаауаз, ус ҳаӡбеит. Уажә ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаҟоуп, ҽаџьара ҳазцои ара ҳаҟанаҵы аҭаацәара аԥаҳҵап ҳәа. Ус иагьыҟаҳҵеит. Абри аҟнытә ауп мышқәак рыла изыҟалаз ҳаибагара. Диаспораҿы инхо аԥсуаа, нас, ԥыҭҩык сырдыруеит, ашәахысҳәагьы азыҳәаны, нас уа Стамбулгьы сыҟамзи, концерт сыман. Нас ирацәаны иалагеит аҩра, аибадырра ҳалагеит аинтернет аҟны. Иара ус иҳәеит, абра сахьааиз афишаҿы лсахьа збеит, иҳәеит, убысҟаны сзызхәыцыз иахьатәи иахьа ҳахьыҟоу ҳаанагеит, иҳәеит. Ус сеиҳәеит, сыздырам, ус акәзаргьы ҟалап. Анцәа иҳәазаап ус. Анцәа иҭаххазаап. Сыздырам. Уфук Ԥыҭриа иқәра шмаҷыз адунеи иакәшоз аӷбаҿы аусура далагеит. Дахьымнеицыз ҭыԥк ыҟамызт, аха арахь дзымаацызт. Избанзар, усҟантәи аамҭақәа рзы иаарышьҭуамызт. 1998 шықәсазы иара Ҭырқәтәылантәи анхареи аусуреи рзын Австриаҟа диасит. Дынхон Вена ақалақь аҿы. 2000 шықәсазын Ҭырқәтәылатәи атәылауаҩра ааныжьны ишьҭихит Австриа атәылауаҩра. Анаҩс 2014 шықәсазы раԥхьаӡа акәны ара данаа, иауит Аԥсны атәылауаҩра. Уажәы иара Аԥсни Австриеи дыртәылауаҩуп. Австриа Аԥсны дахаҭарнакуп. Bir ayağımız hala orada. Geliyoruz. Сара Австриа зынӡа сықәымӡӡеит, сцоит, саауеит, садҳәалоуп. Икеа афирмаҿы алогистика абиуро аҟны аус зуан. Европа еиуеиԥшым атәылақәа рҿы Икеа афирма аимадараҿы сыҟан. Анаҩс, раԥхьаӡа акәны 2014 шықәсазы арахь аара сықәшәеит. Усҟан ахәаахәҭратә палата аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс иҟаз Сонер Гогәуа Австриа ахәаахәҭратә палата сахаҭарнакны сҟаларц иҭаххеит. Дансазҵаа, зны Аԥсны снеип, избап, Аԥсны сцаны изымбаӡакәа хаҭарнакра шԥаҟасҵои сҳәан, сааит. Геннади Гагулиа даараӡа ибзианы дысԥылеит. Сара уаанӡагьы Ҭырқәтәыла аума, Европа аума, ҳкультуратә хаидкылақәа рҿы еснагь ҳауаажәлари сареи ҳаицын. Аха усҟан Аԥсны раԥхьатәи сусқәа ҟало иалагеит. Ԥыҭрак ашьҭахь Австриа Аԥсны сахаҭарнакны сҟалеит. Уажәыгьы ус сыҟоуп. Ҳҳәынҭқарразын исылшо ҟасҵоит Европа иҟоу ҳадиаспора рыцхыраараҿы. Европа аԥсуа диаспора уи аҟара ирацәаҩӡам, аха ҳашьцәа, ҳаидгьцәа рацәаҩуп. Уаҟа ҳара зынӡа еилаҳхӡом. Ҳазегьы ҳаишьцәоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Ихадароу ҳхықәкы аԥсуаа зегьы раԥхьа ҳҳәынҭқарра атәы рзеиҭаҳҳәара, дырдырра, насгьы арахь ихынҳәыр Аԥсны атәылауаҩра шроуа атәы деилыркаароуп, иаароуп, рыԥсадгьыл рбароуп, хәыҷы-хәыҷла арахь рҽадырҳәалароуп, абарҭқәа зегьы аус рыдаҳулоит. Вена Кавказаа рдернеқь ыҟоуп, насгьы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр иатәу адипломат уаҟа аус ауеит. Уфуки Еленеи рыԥсҭазаара анеилырҵа ашьҭахь, ҩымз Австриа инхон. Аха нас рҩыџьегьы иқәышаҳаҭны ирыӡбеит Аԥсныҟа анхара иаарц. Уфук дхәыҷы аахыс дызхәыцуаз, знымзар-зны инаигӡарц ииҭахыз ихықәкы акәын уи. Даныхәыҷыз аахыс ус игәы иҭеикит, сара изулакгьы сандухалак уа Аԥсны сҟалароуп ҳәа. Убас игәы иҭакны дыҟан, нас аӷбаҿы ус имоузи, ус иҳәон, заҟантәы савсны сцахьаз, сзымнеит. Аҳцәа, иаб иашьцәа, иаҳәшьцәа рызегьы ԥсышәала акәын ишцәажәоз, иҳәеит, ианеизоз. Аԥсны иаб, иабду рызегьы Аԥсны аӡбахә акәын ирҳәоз. Çocukluğumdan beri, hatta benim köyüm Ҭырқәтәыла сара сқыҭа Калдахәарантәи уахьыԥшуа ашьхақәа ыҟоуп. Урҭ саншьцәа рқыҭа хараӡам, уаантәигьы иубоит. Саныхәыҷыз еснагь уахь сыԥшуан, убра Аԥсны акәыз џьысшьон. Ус сҳәон, знымзар-зны уахь сцоит ҳәа. Исхыччон усҟан, аха ҳҭаацәа рҟынтәи зегь раԥхьа иааз сара соуп. Раԥхьаӡа сара ара санааиз, аԥсшьара ма усура џьара сыҟан, шьҭахьҟа схынҳәызшәоуп сгәы ишабаз. Ара сатәны схы збоит, иҿыцу ҭыԥк аҿы снеизшәа сымбаӡеит. Сқыҭа афҩы хаақәа араҟагьы иҟоуп. Зынӡа стәымны схы збаӡом. Раԥхьа санааз даара ибзиангьы исԥылеит. Урҭ амшқәа рзтәи сцәанырра бзиақәа уажәыгьы саанармыжьӡацт. Раԥхьатәи амш аҽнеиԥш сыҟоуп, сара насыԥ сымоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Sonra geri döndüm, ben onu hissettim. Атәым дгьыл аҿы анхара, аԥсадгьыл ацәыӡра иаҵанакуа ҳара ибзианы иаадыруеит. Уи иацу ахьаа шҳацыц иҳацуп ҳааннамыжьыц. Убри ауп саргьы арахь саазгаз, иҳәоит Уфук. Biz vatan kaybetmenin ne olduğunu biliyoruz. Араатәи ауаа шәара аԥсадгьыл ацәыӡра закәу шәыздырӡом ҳәа раҳҳәарц ҳҭахӡам ҳара. Ус аҳәара зынӡагьы иашаӡам. Аха ҳаргьы ҳаԥсадгьыл ароуп. Ҳара адиаспораҿ ҳахьынхоз аԥсадгьыл ацәыӡратәы еснагь иҳаҳауан. Ҳаиҳабацәа уи ацәыӡра иацыз ахьаа ҳара иаҳхьаазарц рҭахымызт, ҳацәырыхьчон. Избанзар, дара рзын уи ахьаа даара иҵаулан. Ахагьы ус акәзаргьы, аамҭа анца адунеи аҽаԥсахит. Ҳаԥсадгьыл азы аиашақәа ҳдыруа ҳалагеит. Еилаҳкааз иаҳа ирацәахеит, усҟан еиҳагьы арахь иаҳҭаххеит. Аха исҳәарц исҭаху, арахь ихынҳәуа дарбанзаалак адиаспора датәушәа еснагь ихы мҩаԥимгалароуп. Ҳара ҳхынҳәит, ҳҳәынҭқарраҿ ҳаҟоуп. Ҳадиаспора уоуп иахьыҟоу. Ҳара Аԥсны ҳатәуп, ҳаԥсадгьыл ароуп, уаҳа даҽакгьы ыҟаӡам ҳәа схәыцуеит сара. Аказаҵәык сгәы иалоу схатәы бызшәала сахьзымцәажәо ауп. Уи гханы исыԥхьаӡоит, аха исыздырӡом. Амала аҿар ара абызшәақәа рацәаны ирдыруеит, дара даара иҳацхраауеит. Англыз бызшәа зҳәо рацәаҩуп, егьырҭ абызшәақәагьы ирдыруеит, убри аҟнытә аилибакаараҿы апроблема ҳамаӡам. Даҽазнык исҳәоит, ҳара аратәуп, ҳаԥсадгьыл ароуп. Уфуқи Еленеи злеицәажәо еиҳарак англыз бызшәалоуп. Иара Стампыл ақалақь аҿы изҳаит, убри аҟынтә аԥсшәа издырӡом. Аха уи дара рзын ԥынгылан. Ауаҩы даарыҵашьыцыртә аилибакаара бзиеи аҳәоуеиқәшәареи рыбжьоуп. Elena kendisi Елена аԥсшәа, аурысшәа, анемец, англыз, аиспан, аиталиан бызшәақәа лдыруеит. Саргьы хԥаҟа бызшәа здыруеит. Аха лареи сареи ҳазлеицәажәо англыз бызшәоуп. Уаанӡа шьоукы санрацәажәоз, маӡажәак сҳәарц сҭахызар, ҭырқәшәала сцәажәон. Елена уажәы аҭырқәшәагьы еилылкаауа далагеит. Уажәшьҭа маӡакгьы сызҳәом. Илзеилымкаауа даҽа бызшәак сыԥшаароуп. Уи ауаа санрацәажәо схы иасырхәоит. Сыхәмаруеит, аха ҳара атәым бызшәала ҳахьеицәажәо ҳԥырхагаӡам, ибзианы ҳаилибакаауеит. Сара санглыз бызшәа уиаҟара иӷәӷәаӡам. Аӷбаҿы аус анызуаз исҵеит. Елена ибзианы илдыруеит, Москва англыз бызшәа длырҵон. Зны-зынла даалафуазаргьы, ҳара апроблема ҳамаӡам. Гәаанагарақәа ахьеиқәымшәо ҟалозаргьы, ажәа еимаҳкӡом. Аӡәы еиҳа иҽааникылароуп. Нас хәбаҟа минуҭ рышьҭахь зегьы рҭыԥқәахь инеиуеит. Ҳара зехьынџьара ҳаицхыраауеит, аӡәы зегьы изынхаӡом. Елена сара дагьсҩызоуп, дагьсыԥшәымоуп. Сыԥсҭазаараҿы ацәгьагьы абзиагьы сыцыҩылшоит. Сгәы иаанагоит ларгьы ус ауп дшхәыцуа ҳәа. Ҳменталитетқәа еиԥшын, еиԥшуп уажәыгьы. Иара ишихәыцуа еиԥш, аԥсҭазаара ишибо, саргьы убасҵәҟьа избоит. Уи азоуми изысҳәо, Анцәа иоуп иҟазҵаз ҳәа. Здырам абас ҳахьеиқәшәаз. Уфук Австриа данынхоз афирма Икеа аҿы аус иуан. Убри аҟынтә иара жәларбжьаратәи ахәаахәҭратә ус аҿы аԥышәа иман. Аԥсны данааи, дазхәыцны, ара еиҳа ихәарҭахаша ҳәа игәы иззаанагоз аус инапы алаикит. Адәахьы иушьҭыша, уахьынтә арахь иааугаша рацәоуп ҳәа иахьиԥхьаӡо азы, 2019 шықәсазын жәларбжьаратәи ахәаахәҭратә хеидкыла «Амандарин» захьӡу аԥиҵеит. Ари ахәаахәҭратә хеидкыла ацентр Шәача иҟоуп, аџга Аҟәа иҟоуп. Bu işi de yapıyordum ama bu kadar geniş kapsamlı yapmıyordum. Австриа Икеа афирмаҿы аус анызуаз аамҭа сыман, есыҽны аус зуӡомызт. Схы санақәиҭыз жәларбжьаратәи ахәаахәҭратә усқәа сырҿын, схатә фирмагьы сыман. Араҟа санааи, снахәаԥш-аахәаԥшын, убри аус иацысҵарц сыӡбеит. Избан шәҳәозар, араҟа иҟаҵатәу насгьы иаҭаху даара ирацәоуп. Жәларбжьаратәи ахәаахәҭра сҽазыскыр еиҳа ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡеит. Усала ҳаԥсадгьыл сызлацхраауагьы еиҳахоит. Сфирма Урыстәыла Шәача иҟасҵеит, избанзар жәларбжьаратәи ахәаахәҭратә усқәа рынагӡара ус еиҳа имариахоит. Араҟагьы афилиал сымоуп. Исылшо ала аус зуеит. Ирлас-ырласны Шәача сцаны саауеит. Адгьыл аус адулара саҿуп уажәы. Bu konular üzerinde. Елена ҩ-занааҭк лымоуп. Раԥхьатәи лзанааҭ атәым бызшәақәа роуп, англыз бызшәеи аиспан бызшәеи реиҭагара. Аха дышмаҷыз инаркны ашәаҳәара бзиа иахьылбоз аҟнытә илыӡбеит уи аҟазара лҽазылкырц. Дҭалеит Гнесинаа рыхьӡ зху Урыстәылатәи амузыка академиа, дагьалгеит доператә шәаҳәаҩны. Лзанааҭқәа рыҩбагьы еиԥшны дырзыҟоуп лара. Сара сзыҳәан еиԥшуп. Сыхәыҷра аахижьҭеи ашәаҳәара бзиа збон даараӡа. Ианнагь ашәа сҳәон. Нас зегьы рхы згон. Крынысуазгьы ашәаҳәара саҿын. Ианнагь ус сарҳәон, баангыл, шьҭа быхәцәа кылахоит. Ма крыныбфо баангыл ҳәа. Нас актәи аҵара ахысҭоз ауниверситет аҿы, уа ахор ҳаман. Убра ашәаҳәара салагеит, баша сара сзыҳәаны, профессионалтә хор акәӡамызт. Нас убас хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷы, нас арҵаҩцәа исарҳәеит, уа, быбжьы бзиоуп, бцаны игәаҭ бызҭалозар ҳәа. 24 схыҵуан академиа сынҭала. Насгьы абжьы ус зынӡа унҿо, убжьы макьана аамҭа аҭахуп. Нас убас абыржәы ашьақәгылара иаҿуп. Уфук Гал араион аҿы адгьыл қьырала игеит. Уи 28 шықәса ҵуеит уаҩ аус адимулеижьҭеи. Уажәы арыцқьара даҿуп. Ҽааны аџьықәреи лаиҵоит, убри азы ирхиоит. Насгьы аԥша ацәыхьчаразын иаакәыршан ашәырҵлақәа реиҭаҳара игәы иҭоуп. Bugün de aynı gayret. Қьырала изгаз адгьыл аҿы иааиуа ашықәсазы аарыхра салагар сҭахуп. Уажәы аус рацәаӡаны иҳамоуп, абна рыцқьатәуп, рыхтәы рацәоуп, адгьыл анализ азура ҳаҿуп, еиҳа ианаало агәаҭаразы. Ҽааны аџьықәреи алаҵара сахьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи азырхиара саҿуп. Аџьықәреи иааҳархуа атәыла анҭыҵ иҳашьҭлар ҳҭахуп. Уигьы аус адаҳулоит. Аџьықәреи аҩежьоуп иааҳархуа, избанзар Европа, Аҩадатәи Африка, Ҭырқәтәыла ақыҭанхамҩатә сектор аҿы аџьықәреи ҩежьоуп рхы иадырхәо. Иҟоуп аџьықәреи шкәакәа рхы иахьадырхәо аҳәынҭқаррақәа, аха аҩежьоуп жәларбжьаратәи ахәаахәҭраҿы изыдҵаало, ирго, ҳаргьы уи ҳҽақәҳаршәароуп. Аџьықәреи адагьы адгьыл ианаало анеилаҳкаалак, иааҳрахарц иаҳҭаху ыҟоуп. Аԥсны адәахьы излардырша иааурыхра уа зегьы ҟаҳҵар ҳҭахуп. Ҳапроектқәа рҿы ашәырҵлақәагьы арбоуп. Адгьыл ахьҳамоу иаакәыршаны аҵлақәа еиҭаҳатәуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам, убри азын ашәыр зҿало еиҭаҳҳарц ҳаӡбеит. Аҭыԥ ахьҳамоу зегьы техникала иузыҟаҵаӡом, ауаа рмахәҿы ахьаҭахугьы ыҟоуп. Аусурҭа ҭыԥқәагьы ҟаҳҵоит. Амузыкатә ҟазарада лыԥсҭазаара ҵакыданы илбоит Елена. Амузыкатә бызшәа амаӡа дуқәа ирцаԥханы илыԥхьаӡоит. Лыбжьы ишылнаҭо ала, лрепертуар акыр иҭбаауп. Срепертуар даара иҭбаауп. Нас драма цәгьала бзиа збон, оператә драма. Нас убас Верди, Пуччини, убарҭ даара бзиа збон. Аоператә акәымкәа, Рахманинов зегь реиҳа. Иҟоуп аоператә партиақәа, макьана сыбжьы ҽеишәа иӷәӷәам. Урҭ рзыҳәан исҳәар азын, аха сгәы иҭакуп, сгәыӷуеит, ҽнак исҳәап ҳәа. Бара брепертуар аҿы аԥсуа ашәақәа ыҟоума, иарбанқәоу инабықәҵо? Иҟоуп, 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 нас Шьышьнани, уи ада иҟалаӡом, нас ари Ахрашәа, Васили Царгәыш иашәақәагьы, абарҭ даара иԥшӡоуп. Елена Европатәи аҳәынҭқаррақәа жәпакы, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла уҳәа акыр асценақәа рҟны ахәаԥшцәа лыбжьы ихнаххьеит. Илымоуп лхатәы зыӡырҩцәа. Ашәа рыцылҳәоит еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа аӡәырҩы. Лука Гаделиа, орган зырҳәо органист, уи иареи сареи ҳцон зны-зынла, баша ҳарҭ ҳхала еиҿаҳкаауан, ҳарзасуан. Нас ҳнеир ҟалома, ианбаҟало, ҳара абарҭ филармониа ҳатәуп, егьиуп ҳәа абас ҳәаны, нас еиҿкааны ус ҳцон. Уи аҿы ҳдиаспора уахь инхо аӡәыр дшәыцхраауазма, мамзаргьы шәара шәхала мацара еиҿышәкаауазу? Ҭырқәтәыла ҳанца убасҟан даараӡа иҳацхрааит. Ҳацхрааит акәӡам, дара роуп еиҿызкааз зегьы. Ҩ-концертк ҳаман, зны Лука иконцерт ыҟан, уи католикцәа руахәамаҿы. Уа азна аҭәын, аҭыԥгьы рзымхеит. Изаҳаз зегьы инеит, аҭыԥгьы хәыҷык рзымхеит, аха нас инарышьҭит. Нас сара санықәгылоз, уи акультуратә центр Стамбул иҟоуп, убас убра сықәгылт, уигьы азна аҭәын. Бзиаҵәҟьаны ҳрыдыркылеит. Европа иарбан сценақәоу бахьықәгылақәахьоу иаҳа, иарбан ҳәынҭқаррақәоу? Ой, сыздырам, Люксембург, Испаниа, Италиа, Австриа. Уатәи ахәаԥшцәа урҭ дара, ишԥасҳәари, амузыка атәы ибзиаӡаны ирдыруеит. Сҳәап, Аԥсны ҳанықәгыло, ҳрепертуар акоуп. Урыстәыла ҳанықәгыло, даҽакуп. Европа ҳанықәгыло, даҽакуп. Дара ахәаԥшцәа бзиа збо роуп инеиуа. Баша ус изакәы ҳцаны ҳахәаԥшып, егьип ҳәа иаҳздырӡом ҳәа ус инеиӡом. Издыруа бзиа еилызкаауа, издыруа бзиа збо урҭ роуп инеиуа. Уамашәа ибаны ирыдыркылоит, енагь насгьы уи ашәақәа, урҭ ашәақәа ҳҳәаанӡа ирзеиҭаҳҳәоит изакәи иара уи ашәа ҳәа. Нас ус инаҳзаауа аконцерт ашьҭахь рылақәа абас. Даара иаҳгәаԥхеит, даара ҳгәы иалсит ҳәа абас раҳәоит. Уфуқи Еленеи Очамчыра ақалақь аҿы инхоит. Дара рҩыџьагьы иқәышаҳаҭны ауп уаҟа анхарҭа ҭыԥс ишалырхыз. Аԥсадгьыл ахь архынҳәраз ахеилак аҩны рырҭеит. Уи аҩны аиҭашьақәыргылара абаҳча аиҿкаара иаҿуп уажәы. Hani bana Solon'da yer gösterdiler. Аԥсадгьыл ахь архынҳәраз аилак аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Урҭ арахь ихынҳәуа аԥсуаа рзы иҟарҵо аусқәа мариаӡам. Сара Аҟәагьы аҭыԥ сдырбеит. Арепатриантцәа рзы хазы иҟарҵо аҩнқәа рҿы ауадақәа уаҳҭоит ҳәа сарҳәеит. Аха сыԥшәмагьы саргьы ҳаиқәшаҳаҭны Очамчыра алаҳхит. Сыԥсадгьыл ахь схынҳәит. Ара зехьынџьара сыԥсадгьыл ауп. Сара адунеи сакәшахьеит, 20 шықәса Вена сынхон, ақалақь ду аҿы аԥсҭазаара закәу здыруеит. Очамчыра анырҳәа, ибзиоуп сҳәеит. Амала раԥхьа уԥшәма дганы илырба, уи дақәшаҳаҭхозар гәаҭ ҳәа сарҳәеит. Ҳаицны ҳцан, ҳахәаԥшит. Уара уахь цо, иахьуҭаху саргьы сыҟоуп ҳәа салҳәеит. Очамчыра ҳаҩыџьагьы иаҳгәаԥхеит. Ауааи ҳареи ҳаизбзиоуп. Уара убзиахар, ауаагьы бзианы урыдыркылоит, даара ҳраҳаҭуп. Амала раԥхьа ҳаннеиз уамашәа ҳарбеит, раԥхьатәи ашьаҿақәагьы ҟазҵаз ҳара ҳауп. Даргьы ибзианы ҳрыдыркылеит. Аҭыԥ хәыҷыми, уа инхоз зегь ҳаибадыруеит, ҳаизыҟазаашьа бзиоуп. Аҩны иҳарҭаз хәыҷы-хәыҷла аҟаҵара ҳаҿуп, ҽааны ҳзалгозар ҳәа ҳгәыӷуеит. Аҟәа иаргьы иҭахӡамызт, саргьы исҭахӡамызт. Избанзар, сыздырам, ауаа рацәоуп. Очамчыра уа аҩны ҳамоуп, аҟәараҿы, ус сҳәап, ҭынчроуп. Амузыкаҿы мацара акәӡам Елена аҟыбаҩ ахьлымоу. Хышықәса ирықәуп лара асахьаҭыхратә ҟазара дазҿлымҳахеижьҭеи. Аамҭак шаалоулак, лқыцә аашьҭыхны аҭыхра дналагоит. Ара Аԥсны санааи, хәыҷык аамҭа сыман, аамҭа ҭацәны исыман. Уи азыҳәан хәыҷы-хәыҷы салагеит асахьаҭыхра. Нас абаҳча ԥшӡа ҟасҵеит, ашәҭқәа. Асахьақәа злаҭыбхуеи, акәшатә шәыгақәа роума, акрилоума, даҽакоума, бла иаҳа бзиа ибо? Акварель. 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 Иҭыбхқәа? Иҭысхуа, сыздырам, пеизажқәа. Асахьаҭыхра цәгьаӡами, бышԥалаз? Ицәгьоуп. Зны сгәыӷуеит, зны ацара салгап ҳәа, уи азыҳәангьы. Аа, бгәы иҭоума? Ааи, ааи, сгәы иҭоуп. Аԥхьаҟа аҵара. Ус анцәа иҳәар ҽнак. Усҵәҟьа ирацәаны исымаӡам, амала 50 раҟара убас. 50-гьы маҷӡам, бара профессионалӡам уи аганахьала. Ԥыҭриаа рыжәла хыԥхьаӡарала ирацәаҩын. Ҭырқәтәыла дара рқыҭа аԥсышәала Калдахәара, ҭырқәшәала Балбала ауп. Аха уажәы уа Ԥыҭриаа аӡәгьы дынхаӡом, иқәӡхьеит. Сҭампыл, Диузџье ақалақьқәа рҿи Гәыма ақыҭеи роуп иахьынхо. Еленеи Уфуқәи ишырҭаху еиԥш ирлас-ыласны изымцозаргьы, руацәа рҭахцәа рбалоит. Уфуқ иабду иан лаб Ҵәышба Џьемал Македониаҟа иагаз дреиуоуп. Усҟан Аԥсныҟа ахынҳәразы Нестор Лакоба ишҟа ирҩыз ашәҟәы инапы аҵаҩуп. Сара Сҭампыл сиит, аха ҳаб ихәышҭаара Калдахәара ақыҭаҿоуп иахьыҟоу. Аԥсшьара мшқәа раан еснагь уахь сцон. Сышмаҷӡаз аусура сахьалагаз азын акыраамҭа хара сыҟан. Аха сыуацәа, сҭынхацәа еснагь избоит, саншьцәагьы уа иааигәоуп. Рызегьы срызцоит. Даҽакала иуҳәозар, Калдахәара ақыҭаҿы инхоз зегьы сыуацәа роуп ҳәа сҳәар сылшоит. Сан лышьҭра Македониантәи ихынҳәит. Сан лабду Ацәышба Џьамал Македониаҟа дахыргеит. Усҟан 300 ҭӡы рҟынӡа аԥсуа ҭаацәарак уахь иахнагеит. Уа инхон, Ҭырқәтәылаҟа изыхынҳәӡомызт. Арахь Аԥсныҟа Нестор Лакоба ишҟа ашәҟәы аарышьҭит ихынҳәырц, аха уигьы алымҵит. Нас аамҭақәак рышьҭахь Ҭырқәтәылаҟа игьежьит. Сан Македониа диит азын аԥсшәа лыздырӡомызт. Ҳаб, ҳанду, ҳабду ирдыруан, аха ҳан иахьылзымдыруаз азы аԥсшәа ҳзымҵыцит ҳаргьы. Урҭ ирхарасҵаӡом, аҭагылазаашьа ус иҟалеит. Уажәшьҭа уи шьҭахьҟа иузыргьежьуам. Аԥсшәа аҵара сзымариамзаргьы, ҳажәлантәқәа рахьынтә, сара Аԥсныҟа сахьыхынҳәыз насыԥ ду сыманы схы сыԥхьаӡоит. Kız kardeşim de oraya gelin verdik. Бзиаӡаны срыдыркылеит. Раԥсшәа даара иԥшӡоуп. Абри амузыка еиԥш иҟоуп сара сзыҳәаны. Ҳара ҳаԥсшәа ҳазлацәажәо ала, сыздырам, ажәақәагьы дара роуп, аха, ишԥасҳәари, амелодика ҽакуп, ааи. Уи азы даара исгәаԥхоит ианцәажәо аԥсуара иараҵәҟьа шыҟоу. Аԥсуара ала унхозар, даараӡа уарԥшӡоит. Насгьы аԥсҭазаараҿы уцхраауеит. Ухы шымҩаԥуго удыруеит. Ак ҟалар, нас цәгьара ацәгьоума, бзиоума, ухы шымҩаԥуго удыруеит, иҟоуҵо удыруеит. Абызшәа ауаҩԥсы изыҳәаны, уи зегьы, иҭоурых, икультура, ихы аилнакаара, дызусҭоу, дзакәу, дызланхо закәу, убри зегьы иаанарԥшуеит. Уи убызшәа узымдыруазар, уи зегьы умаӡам. Иузеилкааӡом, уҭахызаргьы иузеилкааӡом. Ауаҩы инхарҭа ҭыԥ ԥсахны даҽаџьара даниасуа, еснагь ахьанҭарақәа ацуп. Аха ҳауаажәлар нхара иаҳзаауа акгьы иацәымшәакәа иагьынхоит, рхатә усгьы еиҿыркаауеит, аҭаацәара аԥызҵогьы маҷҩым. Урҭқәа зегьы дара рыхьӡоит аамҭа кьаҿла.